Depression ahai keno sal phayo din phayo obahai keno bisi phayo bisi thango Depression ni thangi thangmani lama obono naituklayo phiaba keboba Greta Tipralen keboba Tipralen ahai keno obahai keno bubagra rokni laibuma hai keba bubagra rok bai tangi kalang thangjakmani Rajbari Kacham o Rajbari Kachamano 5-star hotel khailena hini khanawi tini kotor soba khainani thangi tongo phainai December salmarini jorawa haikeba December 5 tarik salmarini jorawano kotor soba khaijaknani thangi tongo ogli bubagra khorni o jagahono tini o haikeno tini kokjarjaka Depression ongi boronggonang Suros Tepromani bisingti Rok joto Depression rokno tini o cobawo phayi tini manjak phainani bagai kobokjak tam hingke tini hasti hapangno borok jora sanjak tini ek saptani bisingono jono clarification redi hinmani tabugo manjako rokni je o clarification sanmani phiaba tabuk haste hapang tam khaino obo kubui da tini haste hapangni bisingtui haikeba tini government bisingtui o 5-star hotel khairijak haike Depression rokni coba boba hai coba kotor jolino obo tabu sujora saimanioko baskani mangpli rokono saiman lainai haikeno Depression luku hinjaknai rok haikeba Depression leader hinjaknai rok neta hinjaknai rok jotono tini hani bagi kok salayo hani bagi coba phiaba tini oba haikeno phainai December 5 tarik ni o salo kebo neta hinjaknai rok neta hinyawi Depression ongi o cobano thangi mada manjakno tini o Depression kebo pati alada khaitongnai o lukuro tamke tini obono Rajbari Kacham obono tihino tini belakeno haste ganagino khorang ti salai tonglameni hakli lai tonglaimani obo haikeno tini jora kisani jora wono tini saklai rijaka 5 tarik December salni o jora wono otor coba ongnai haiki tini root block phano ongrimano ongnani nangkhakai hinino tini sawi khnari mani boronggonang Suros Teproma ni sinimo haike batini belakeno ogli bubagra khoro sinijak tongmani astobol hini haike tabuk Sami Vivekananda ongi thangka obono tibo belakeno coba khaika jing nargimania phiaba tini obono jing Rajbari Kacham o jagao tini 5-star hotel khaina nai tongmani obonle jing narkan nangnai obo lai thangjak bubagra rokbai tang kalang thangjakmani haikeba bubagra rokni yapai Depression rokni sinimung obo jing narknani nangnai phaidi jotono pal kaisakai yapri kaisakai khorangti salaye o bubagra rokni tangai kalangjak Rajbari Kachamno jing sinimung naraklayano chini laibuma hukumu mukumorokno hinino tini kok kasarmani tini Suros Teproma tamhunke tini obono belaino wanama sincha wa khaibo Depression rokni laibuma manrigya ongmani aba hairok bahaino kok tomarok kasau faika